Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун Курхуьруьн кьилел алай никӀера авазва, ина чун таниш жезва чкадин арендатор, механизатор, вичи вири уьмуьр хуьруьн майишатда зегьмет чӀугунвай Сефербег стха Шайдаевахъ галаз. Сефербег стха, квек гьикьван чилер гва, и кӀвалахар квевай веревирди жезвани? Ну, чилер лагьана цӀи гвамаз са 70 гектар, гададин, муькуьдаз, муькуь, амукьаз, гьабур общий чна санал 70 гектар къарагъарнаваз вири. Яни тум къе бисмиллагь гатӀунвайди я, гуьнер кьиле цаз. Аллагьди гайитӀани, аналди иляда, пака гъапӀда переход жеда. Куьне тумар гьинай хкизва? Ну, тумар шазан, местный тум я, за михьна кӀвале жуван адалди, вентилятордал гамана, зуватна квай мусор хкудна, амма визва им гадади, ана Манасдилай гваз атанва, вичиз кьве агъзур пуд тум, гьана гваз атанва. Куь и кӀвалахрал алахъна куь кьилин хел и магьсулар цун яни? Квез маса багъларни авазвани? Багълар гъана 1 гектар авахъ тун багъ, тахьайтӀа основной им хел гьай. И техиларин бегьерлувал гьикӀ я, адакай хийир авани, жувазни амукьна, масадазни гуна, са жуьре къазанж жедайвал авазвани? Хийир лагьана, хийир жезва, эхь, хийир тахьайтӀа чна гьар са цадач кьван. Ну, хийирни жезва, ну, хийир жедай йисарни ава, ну, и кьурай хьана Аллагьди гайила, тахьай йисарни, жедай йисарни ава. Сефербег стха, и маса гузвай техилрин къиметар гьикӀ я, куьне квяй къачузва, куьне куьн гузва, и месэла? Чун гьана Манасдилай къарагъайди я, кӀуьд зура чкадал къачуна чна, ну, муькуь, гьана рабочий муькуьда са бел чаз чкадал 10-дай акъвазна къуьл. А муькуь рекьер, газелар чибур я, гила гьабурни эцигайла почти 11-даз акъатзава. Квез вуч техника ава? Им куь хсуси техника я чиз? Техника, сеялка ава, МТЗ-82 ава, куьне трактор, ну, куьне техника, ремонт ава, авазва, ремонт ийиз физвайди я. Ава культиватор ава, трёхплугар ава, авазва. Ахьтин куьне шейэр авазва. Квез и кӀвалахда куь хва, куь вужар, куьмекзавай, кӀвалахзавай ксар вужар я? КӀвалахзавайди ингье зун ава, гада ава зи. Мад гада ава, мад гъвечӀида ава, ам ватӀана вичин кӀвалахал исятда. Пока переходить жеда, агъбатӀа за медал хкведа. Газелрал тум ягъиз, гьабур куьмек, гьабур куьмек тахьай жезвач. И цӀи куьне хутар гьасилна, хутар маса гана, гьадакай хийир хьанани? Хийир лагьана гьа чилин, ам акъвазна гидатӀа. Абур гудайди, чилин налогар абур гудай, гьабуру са жуьре амуна цӀи. ТахьайтӀа кьван гьа ва цӀи са бат хьана, ам хьана са жуьре хьана. Жегьил багъ яни? Молодой багъ, гила урожайдал атанвай. Урусатдиз тухудай мумкинвилер жезвани? Ва Урусатдиз, за завай 1 гектар Урусат ва, гьа, ма чкадал къвез газелру, муькуьда, местный абуру тухузва. Квез сагъвал хьуй, къуй куьне къе вегьенвай сифте тум бегьер галайди хьуй, еке бегьерар галай йис хьуй квез алукьзавайди. Куь чанарни сагърай. Гьамидин стха, и зул алукьна, и чуьлдин кӀвалахар башламишна, техилар цазва, нуьхъ цазва, къуьл цазва, мух цазва. Санлай къачурла чаз куьне и чи районда и гьихьтин майданар ава, гьихьтин бегьерлувал, гьихьтин майишатар и крарал машгъул ятӀа лагьана кӀанзава. Дугъриданни, 15 лагьай са йис итогар ягъиз башламишнава. Са жуьредин результатар чи райондихъни хьанвазва. Фейи йисуз 20 центнер тиртӀа урожайность гьар са гектардин, цӀи гьадан кьадар 23 центнер зур хьанва. ГьакӀ хьайила им 3 центнер зуран артух хьанва лагьай гаф я, гьар са гектардай къачузвай техилдин кьадар. И цанвай майданарни 1978 гектар цана, арадал гъанва, намалачивать авунва 4678 тонн. Имни фейи йисандихъ гекъигайла, фейи йисуз 4224 тонн хьанвайди я, 454 тонндин гзаф я. Исятда квез аквазвайвал, вири чуьллер гьазур хьанвайди я, тумар цанвайбурни ава, цанар цазмайбурни ава тӀимил-шимил. Иса основном тумар вегьена, ихьтин йикъарикай хийир къачуна тумар вегьезва. ЦӀи планламишнава гьа йисара хьиз 1800 гектар, им фейи йисандилай гекъигайла са 100 гектардин гзаф жезва. 1800 гектардикай 1400 гектардилай виниз уже цанар цана куьтягьнава, 970 гектарда тумар вегьенва и продолжатьни жезва, квез аквазва, а паталай чиле Велимет стха цазва, инал и кас цазва, вини патахъ маса механизаторди вичин кӀвалах ийизва, так что и посевной кампания лап худда къизгъиндиз кьиле физвай вахт я. ГьакӀ хьайи вядеди цазвай идараяр вужар я, вужар туш лагьай вядеди, чаз и Курхуьрелни ибуру гьар йисуз гила лугьун герек я, инал яд тагузвай чилера цазвайди я, ибуруз гзаф чил ава лагьана, идавай гзаф чкада цаз жезвайди туш, вучиз лагьайтӀа чилихъ гелкъуьн гала, и урожайность ават тавун патахъай гьадаз гьакӀани еке хийир жезвайди туш, ихьтин чилелай, багарни чилелай, а гьар йисуз цана хьайитӀа, идаз гьа хийир жедач, наоборот, зарар хьун мумкин. Гьа кӀвалах учитывать авуна, ибуру са йисуз са и чкадиз ял ягъиз туна, маса чилел цазва, и кьвед лагьай йисуз гьа муькуь чилел хъфин хъийизва. ГьакӀ хьайила и Курхуьруьн территорияда чаз цӀи ожидаться где-то около 250 гектаров кьван. Исятда гьабурукай где-то 190 гектарда цанар цана тум вегьена, практически куьтягь жезва. Маса хозяйствояр ава, инал алай вини тӀвалдал ООО «Полоса» ава, гьада 100 гектарда цанар цана кьвед-пуд лагьай югъ я, тумар вегьезва, къе-пака гьабурни куьтягьда. ООО «Зардиян» ава, гьана гьадани 60 гектарда цанар цана тум вегьена куьтягьнава. Агъа СтӀалдал где-то 300 гектар кьван ожидаться, гьана 250 гектарда кьван цанар цанва, 190 гектар, почти 200-яхъ агакьна ина тумар вегьенва. Гила са 100 гектарда тум герек жезва, гьабуру Ставропольдай хкана, гьана ам ийизва. Цада лагьана меслят я. Цазвай идараяр мад ава, мад ава, гьамиша цазвай, чеб и кӀвалахал машгъул тир, гьабурал рикӀ алай инсанар авайди я, и Курхуьрелни гьакӀ я. Инал чаз аквазвай Сефербег Шайдаев, постоянно и кӀвалахал машгъул кас я, вичиз и кӀвалах чин ийизвайди я, гъавурда авайди я, и жедай са вичин пай и аграрный промышленностдиз кутазвайди я. ГьакӀ хьайила лугьун герек ибуруз чухсагъул, вучиз лагьайтӀа чпив гвай иски техникадалди, гьам хвена, гьадалди ибур уборка ийизвайди. Ну, четин вопросар, проблемаяр абуруз гзаф авайди, естественно, гила абур гьакӀа, цана лагьай чӀалалди ам жезвайди туш, малдикай хвена кӀанзавайди я, гатун-гада абур гуьгъуьниз жезвайди гьа малдикай хуьз. Уборка ийидай вядеди комбайнар жагъиз гьатзава, чи комбайнар за лугьузвайди гьар сеферда иски хьанвайди я. МТС къачунвай цӀийи комбайн, чаз авай цӀийи комбайнди уже вад-ругуд-ирид йис жезвайди. Гьа гьадан уже ресурс куьтягь жезвайди. А основном чи комбайнар 20 йисалай виниз хьанвайбур я, потеряяр допускатьзавайди я, чӀур жез, чукӀур ийиз, арадал кӀватӀзавай къуьл чкӀизва, са бязи никӀера, цан тунвай чкайра, марф галукьнавани, цан цайид хьиз, тум вегьед хьиз, ам къвалт хъийизвайди къуьл. Допускатьзава 3%, 4% гила гьакӀ са жуьреда допускатьзавайди я авайбуру, ибуру 20, 30% допускатьзавай чкаярни авайди я. ГьакӀ хьайила чарасуз герекзавайди комбайнер вопрос, ибуруз чна и арендаторриз кӀватӀ хьана са комбайн къачудай меслятни ая лагьана ам хьана, ну, гьикӀ ятӀани гьа вопросни хьанвач. Гьа фикирар чи фикирдани ава, администрациядини и кӀвалах чпин фикирдани кьунвайди я. Ну, жедай куьмек ийиз алахъзавайди я. Чухсагъул, чаз аквазвайвал, йис йисандилай цазвай майданар, къачузвай бегьерар артух жезва, им гьелбетда хъсан, шад жедай кар я. Ну, четинвилериз таб гана, я чи хуьруьн майишатда кӀвалахзавай инсанри, лежберри чпин зегьметдик пай кутаз. И чи районда гьихьтин техилар цазва? Чи районда основном цазвайди озимый зерновояр я. Гьадан урожайностьни гзаф я. Гьама и цаз регьятни я, чаз чун вердишни я гьам чинихъ. Ахпа цазва мух. Фейи йисуз примерно 1767 гектар авай къуьл, мух авай 156 гектар. Нях цазва чибуру основном гатфариз, амма яровой культура я. Гьам население гьисабайла где-то 100 гектардилай алатзава. Ни цазва нях? Нях цазвайди я лезги чӀахар. Общество гьахьтин, основном машгъул жезвайди гьа кас. Общество с ограниченной ответственностью Полоса. Полоса я цазвайдини я, яд тагузвай чилера, гьани качество, адан полбадин хъсан жеда, нехуьн качество хъсан жеда лагьана ам ийизвайди. Гьам яз полбяная пшеница я. Полбяная пшеница я, зулухъай цайитӀани жезва, гьам зулухъай цана кьуьд кечирмишна хьайитӀани жезва. Гьадан урожайностьни гзаф я, ну, видимо, качество хъсан жезвач, и чаз чидай хьтин качество жезвач. Гьам диетический продукт яз чи районда и республикадани авазва, вири магазинрани гузва. ГьакӀ хьайила гьа нехуьн вопрос гьакӀа ам авунва, решать хьанва чи районда. Цазвайди основном гьабур. Ну, гатфарихъай где-то 300 гектардихъ агакьна яровойяр цазва, гьамани къуьл, мух, ни гьахьтин тар цазва чи сельхозтоваропроизводителри. Ну, лугьун герек я, цӀинин результатар чи 15 лагьай йисан хъсанбур хьанвайди я. 23 центнерни зур са гектардай урожайность хьун, им хъсан цифра я. ГьакӀ хьайила вядеди чи кӀвалахзавай хлеборобризни опыт жезвайди гьар йисуз, гьадан тумар хкиз алахъзавайди я, чпин тум яз хьайитӀа до посевной кондиции доводитьна цазвайди я. Естественно, гила ихьтин къурама чкайрал алай абур я, валлагь, Аллагьдин куьмек кваз чна ожидатьда, 16 лагьай йисуз чаз 15 лагьай йисан авайдалай показателрай хъсан показателар жеда лагьана. Гьабурузни хийир тир, райондин кьилни виниз жеда, и чаз патагъиз къуьл ужуз жезвайди я, и чкадал инал къуьл гьасилзавай кимя. ГьакӀ хьайила вядеди чаз амай халкьаризни идакай хийир ава, менфят ава, зарар идакай авач. ГьакӀ хьайила вядеди, урусри лугьудай, будем надеяться на лучшее. На лучшее будем надеяться. Чухсагъул.